bawb, gobeithio eich bod chi'n cael wythnos go lew. Cyfarchiad sydyn wrth i ni ddod yn nes at y Sul nesa, Medi yr 20fed 2020. Y newid yn y trefniadau o ran un oedfa da ni'n gynnal, a hynny yn y pnawn am 3, yn yr eglwys Fethodistaidd yn yr eglwys newydd Caerdydd, wrth y drofan lle mae siop Tesco yn y pentre. Peidiwch â dod cyn 2:45 pan fyddwch chi yn cyrraedd. Mi fydd na dîm yn eich croesawu chi, yn dilyn rheola hylendid ac yn eich tywys chi i'ch seti yn y system un ffordd sydd wedi gosod i fyny. Mi fydd yr oedfa'n cael ei darlledu yn fyw hefyd ar dudalen Facebook Ebenezer, ac yna mi fydd recordiad yn cael ei osod ar sianel Ebenezer ar YouTube. Dowch, mae yna fwy o le yn y capel yma nag yn Ken lle da ni'n addoli yn y bore, a mi fyddwn ni'n dilyn cyfarwyddiadau Llywodraeth Cymru yn fanwl. Ac wrth gwrs, mae rhaid i ni rwan wrth ddod at yn gilydd wisgo mygydau. Felly dowch am wgwd, neu mae yna fygydau ar y drws. Da ni'n gwneud hyn er lles i'n gilydd ac er lles i'n cymunedau. Felly, tan ddi Sul, da bo chi.